Korwa aa mbichu nachi gocheka yagenda? Intwe twochire ntwamotoma. Arari. Gose ng'ai mama amotoma aye ebituma. Eh, sawa bono kagocha omotebi nkomochaki naye. Nakwamotebeti? Ee, egento ngene ngwa ngwante inche twakoranire inche nere nacha korora iga naende nabwate amang'ana amange. Rero omanyete kwabeire omuya. Ao, sawa aye omotebi nkokora narenge ekwere. Ngogotebi inde naki okwayerera iga. Ninki? Naki bono okwayayerera iga. Ninki? Nonya twakorana, egento nkere naye ngotebia. Ninki? Ngotebia lakini totebia onde. Ninki kwani ekebe naki ogonsitua iga? Yaya kebe nkeiyo yaani. Yaani nanyorire onde ande, omanyete onde ande gose ngonywa are nyasoe, chinyeni nare kwaa, amana gontebia omanyete ng'a oyo onde otonyorire ekenyoro. Ing'o? Ira ng'ora. Ing'o otonyora? Ira ng'ora, ira ng'ora. Yaya Kwamose gaki amakweri gang'ainere. namabe. Uuwi. Kwamose gang'ainere Ing'o? kwabo nagotebia kwaba omong'ora koigwa, Yaya kwakoba omong'ora gaki enkoro koirana. yachakire kong'ita. Yaya. Hai, ing'o? Ng'o otonyora? Ng'o otonyora? Ning'o? Eh, ning'o otonyora? Michieka gaki. Kira ndaragotebi nonte. Kira ndaragotebi nonte. Ng'aina. Ng'aina okoro. Michieka narwarete korwa igoro. Gaki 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 nki kende imoirana nonya na erongo riane. Gaki ntari nkomanya moirane nonya na erongo rianyu. Bwata okeinu kwanza aye naende ngwaita micheka, ote ngwaita micheka nagwaitire micheka oo. Na tiga. Aa mbwatoke naye gwaita michieka, naye gwaita michieka, naye gwaitire michieka, tiga gontugamera aye naye gwaitire michieka. Aki naende ngotangasera nde ekenyoro ekegima naye gwaita michieka, aki ngoteina ngoteine kera omonto naye gwaita michieka aki, ngoteine kera omonto naye gwaita michieka, aye nomorogi, mbwatoke aye tontoma inche tombekere omosira mbwatoke, aye nomorogi mbwatoke naye gwaita michieka ekeene. Nkaiyera ebesa eyio, nkaiyera. Ndakoe porigamu. Kira abanto mbarore ngokoe ebesa. Micheka ominto oyo tingokwana, micheka ee omwana ominto micheka, gaki gaki ee micheka, naende egento kiangechire bo micheka nabwate ebesa yane okure na erideni riane, okure na erideni riane, okure na erideni riane, okure na erideni riane, micheka okure na ebesa yane, micheka okure na ebesa yane. Inche kokure na ebesa yane kai gose ngochie, inche kokure na ebesa yane, Ndagotebire ndie inde, amatangari, ndie amatangari. tiga ndaragotebia yane omuya, kwache riachete minto, nabweka Nyasaye kwaroche iga, inkomoita riachete korigia ebitutu ominto, ekeene kia Yeso iga, aye nomuya, aye nomuya pi, oche, Ndie okoa amatangari. chibesa echi, nkoragotebia, okoa chibesa echi iga, ritende riago ringa abwate, bwata nkobarere. Ngogoakana, gaki ngogoakana, totebaini gose namoitete. Reta aya tingokwana. Gaki ane omuya. Tingokwana reta. Tibati erio? Inche Yaya karatiga gaki, karatiga gaki roria okang'u chibesa chiane. Yaya gaki karachibara ara gose chiaisanire eribu. Chiri eribu? Nakwane inche chiane. Tibati chiane? Abwo nkorwara ore, ntankogachere, ntankogachere, ntankogachere. Gaki rideni riane rieribu Nawakanire, inche torang'a besa micheka micheka mbwatoke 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 Tingokoa chibesa, tingokoa chibesa baba igo mara gotanga tingokoa chibesa. Ekero omonto nagoete Yani nkwane nkwana naye goeta micheka Teba, nkwane ninki? omoiti Ng'a chibesa chiane. Mokwana ande. Ng'a chibesa Aye, chiane. Ng'a chibesa aye, chiane baba. mokwana ande. Kwanza naende Mokwana tarakwa. ande. Aye okorera omonto ore Mokwana moyo. ande. Naende Mokwana tarakwa. ande. Naende tarakwa. Mokwana Naende ande. tarakwa. Ote Naende tebe naye tarakwa. kwamoita. Ng'okwa. Ote mate naye kwamoita. Nakwa. Nakwa. Nkwane. Ondande Ng'oge. gose nebarimo. Ng'oge. Ondande gose nebarimo. Ng'oge. Ondande gose ne Nyasae Ng'oge. orachete. Ondande gose ne chituki chibarigete omotwe otabati ekiagokora. Michieka narwarete Kwanza namanyete korwa igoro. michieka. Narwete korwa igoro, naende nkwamoita, nkwamoita. Bitutu tantebete, gose naki nache kobatebia twende komorora? Gose naki nache korangeria bitutu twende komorora ase enchera narwarete igoro? Besa ki? Besa ki? Inche kwang'eire ebesa? Inche kwang'eire ebesa? Kwang'a ebesa ngapi? Yaya yaya bono aye ngotoraye gocha kong'irera igoro, obwenerete koba omopore. Omonto obande emocheria ere naye gokwana igo, eh, nkwana nte inwe nomogambi gwaitire omonto. Yaya bono aye okong'ainia tokobia efuga naende goita omonto omocheria are, aye omanyete bono okobekwa ebitabu okobekwa ebitabu bia biabaiti, ase eywo ching'encho chiago eh, aye bono omanyete obekire egetabu kia abaiti nogende o Nyasaye, nokore amaya ense eye nkobekere ore ekebe naki, ngoite omonto agakwa. Ogende bono egetabu kia Nyasaye ekero ki orarantinie. More. Mbwatoke, aye nomoiti. Aye nomoiti. Tigatorere kamo, tigatorere kamo, kemunto tanteba, kemunto tanteba. Mbwatoke! Kemunto tanteba. Kiugokora. Gaki kemunto gaki. Konya nkaete nobwate amasikani kumbe ne richara ori, richara kwari gocha koba. Gaki kemunto gaki. Richara kwari gocha koba bono. Mbwatoke! Tong'ita na inche, mbwatoke! Ere tiga ndatekere omonto. Kora ki? Ritoke ere bono mwakombia emete? Eh? Otoke na emete bwogo? Tari bo? Nimbwate bwana gose eminto tobwate. Nobwate ngote ritoke? Tobwate amatoke. Mobwate? Aye roche mogondo one osimekire amatoke. Kianda ogore ritoke ongorire nonye riria amasabo ondetere tintaikera omonto. Otherwise, ngochoma nde ebeti. Wacha chukua gamsa. Nyasae baba iga togokora wiki. Baba togokora wiki aye ntarakoinokia. We unichui, namanya baka egeswahili baka egesongo, aye iga okonyigwa. Kwanza nakoiboria mwene ero gwakuna amagoko iga nero nkoenda nchakere, buna ere mbariri iga, buna ere mbariri iga. Aye tomanyete tokore bori ng'a inche nki gekora ngotara ne chipori gamba, bongo mboiyo, buna chiesa. Ng'ende gochia iga iga tobeke chinyeni riko. Abanto baminto gaki nabasororire mo subscribe, mo comment ebibindi biaito bia Gusii Nation TV naintwe tonyore kende bye bye.